Faasilasilaga. Taulaga paia o le Misasa mo le tapunia aloaia o le tausaga o le Iupeli. Tau ia ina ou tafao matafanua ma ou faapoipoi lilia, e pei o le fetalaiga i malae o tupu, auā paia sauoo o le nuu o le Atua. Auā o lele ua talagapasina le aso, ma ua pafuga foi le a e pei o le faiva o seugagogo. Ua le o se futu foi e tafea pe aloalofa'i faatai o popololoa, lo outou soifua ma so matou ola, i la tatou folauga. Viia le Atua. O lea ua faanae lupe o le tai o le masina atoa. Ua tai totoa ae le tai suea, ona o le alofa ma le agalelei o le Atua o le foafoaga. O lea foi ua tatou taunuu i nuu lelei, ma malae o le totoa, ma malae o le manino, malo le folau. Ua tuanai atu le atuava ma le atuvasa, o peau fatioo ma peau fatitoto. Ua na o ni galu na faafua ae le i fati, ona o le agalelei o le Atua, auā la tatou savaliga ma le folauga a malagasā o le faamoemoe, o le tausaga o le Iupeli. O le viiga lea i le Atua. E faasilasila atu ai e faapea, o le a osia le taulaga paia o le Misasa i le Aso Sa 26 o Oketopa, i le malumalu faaaki epikopo i Mulivai i Apia, i le itula e 5 i le afiafi, ma e taitaiina e le Afioga i le Akiepikopo Mosese Vitolio Tui, le tamā o le puleaga, faapea foi ona auau faatasi ai ma le auosi taulaga. E tatalo atu ai i lo tatou puleaga i ona tulaga faalupe, ina ia afifio, susu ma maliu mai, tatou te patipatia le taualugaina o le tausaga o le Iupeli, ma ona faamanuiaga e pei ona i ai le faatofalaiga a le Tamā Paia ma Taitai o le Ekalesia Aoao. Polokalame. Afa o le 2 i le aoauli, asiasiga i le Eukalistia, e taitaiina e tupulaga talavou o le Matagaluega Apia. 3 i le aoauli, o le tatalo tausi a Iesu Agalofa. Afa o le 4 i le afiafi, o le tapuaiga. 4:45 i le afiafi, amata le sauniga polosesio ma isi tulaga uma, auā le faamamaluga o le tausaga o le Iupeli, ua tapena ma saunia e tupulaga talavou. Talosaga atu iā outou afioga i tiakono, ina ia laei lou sulutaga ma lau sitola paepae, auā le auai faatasi i lenei sauniga, faapea foi ma alii fesoasoani, ina ia laei o tatou ofu tofiga, faapea foi ona tatou auai faatasi i nofoaga o le a atofaina. Tatou o i luma o lona afioaga ma le faafetai, ma pepese fiafia i viiga o le Atua. Salamo 95, a o lona fuaiupu e 2. Faafetai, Pulega ma le Ofisa o le Puleaga.